malukanang Kahyangan Désa. Kahyangan Alam. Manawa ada wong tolak ngawé kurang aduh. Ngawé letah, ngawé aduh. Unang, mangkin nak kepada kekepitakan di padang Kahyangan Desi. Iya.